Laithai ni, August 21. Tuni a ding, Timote nihna a lian 4, a neu 1 pan 8. Naseppihna tawntun in. Timote nihna a lian 4, a neu 5. Midangte a ding cihtak nasep. Laizing ni khatin pawlpi kilawmtatna innpi sungah mohte, tangmaisante nek dingin kilui hi. Pawlpi in misi a nei hi a, sualphah puanmul tunga kigual tutphate tungah sigalte tu uh hi. Hih pen sigal ngeina khat hi a, ahi hangin siapa adingin Pasian thugenna hi. Mi tul tampite mai-ah thugen ngei khat ahih mah bangin tu-in zong lawptakin thu gen hi. Paul in a pattah Timote kiangah Pasian thu tangko in, hunte a lem a, a lem kei zongin kigingsa in om in, naseppihna tawntun in ci hi. Sep ding khempeuh. Meitang zeizai nuai cialpite beka thugen hi loin, hun dang khatpeuh ah zong gen ding ahi hi. Khangsawnte adinga TV a kikhahkhia ding zong hi khol lo ahih teh, tuate zong limtakin sem in. A hang pen hong encik khat om hi. Paul in Timote kiangah Pasian mai-ah ahi zongin mi a hingte le a site thu a khen ding ahi Khrist Jesu mai-ah ahi zongin Pasian nasem na hi hi. Nasepna phual neu kha mah dinga ahi zong na thungaite zah a thupi dang om thei lo hi. Jesu in lametna tawh nang sep ding hong ngak hi. Ama Kha Siangtho vangliatna muangin ama ading sem in. Kiniamkhiatna le cihtakna tawh mi tungah na sep ciangin Topa in pahtawina ngah ding hi. Nisim na nasepte sungah na lungsim bangzahin na pia hiam? A nisim sima nasep ngeite na bangci muh ding Pasian in hong deihsak hiam? Vana Pa aw, tuni-in nang le midangte tungah hong citak zosak ta in. Amen.